Seka kugwa webalo okujja sebo sheke ngokozo omulimo nno. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Maulana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu sallallahu la ilaha illallah, la ilaha Maulana la ilaha illallah Muhammadu Ajati kurusumu seka musata yafuno mukyalo no mwenga mutabanga mani. Ajati kyesa basidukako owubira abantu ati olwaleero. La ilaha illallah, yewuyo mama la ilaha illallah Muhammadu Kulira mazima fete twagala nakwa mazima twagala sanyu ati olwaleero. Ajati webala okusoma omanu wali bakuwa obugalo gwe. La ilaha illallah, La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. ajita kuba ye yatuddewa ajita kuba wubira ajita kuba wubira abantu abo bakulabe kwolwaleero. La ilaha illallah, Ajita kuba oyo la ilaha illallah Muhammadu Kulira mazima ye musajja yasoma ebitabo nekulani eyo nagisoma. Allah. Mubyesente oyo teyambatyamo tyasobola n'okukwata leete. La ilaha illallah, la ilaha Allahu ya Rabbi la ilaha illallah Muhammadu Rasul. Umaru sebo Umaru wubira abantu situkako bakuwa obulala. Tukako omwana wayiga mwana wakazi bakuwa endono. La ilaha la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ise babega nsenga mpulira nga balaga. Dala dala. Makamuno mulimu ekyama ekyahajati oyo okutikirwa. La ilaha illallah, la ilaha Maulana la ilaha illallah Muhammadu Sebo Rasulullah. yisima sembera nkulaga abantu bulogo n'abanga amazima. Yiwazo otya njagala okumanya owange onyumira kanso. La ilaha illallah, la ilaha Nzikira la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. sekakugwa nkwanjulira yisima amazima. Musajja temotya motya alina sente yewazo otya kwata musawo mpempeeko. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Omwabye mobayiro mane nakolawo yakasindika bweyo manyizaabo nayimbira abantu abanga kuva omugalo. La ilaha illallah, la ilaha Wasajju luno la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. tulinawo omugenyi omulala eyatuuse nnewa kulaba gasumba sebo kyesaba awubira abantu bakulabe. La ilaha illallah, Abakwati bawubira abantu Muhammadu abikulaka yedukeeze kumumanyi yesentera nakima ebwobadde omuwadde amazima awubira abantu bano bakulabe. La ilaha illallah, la ilaha Alikamanono illallah Muhammadu kulira amazima nekateeza amamama muwa obugalufulanga mazima Ira wangeza mazima waisira La ilaha illallah, sala yakoleno Muhammadu Rasulullah. sekakugwa sebo taata wubira abantu omugenyi omukulu nnowala ewonamo tanjagala akalulu akasekakugwa ng'omwaleero La ilaha illallah, la ilaha ekewalekwe la illallah Muhammadu kulira mazima bw'abaleetaleeta kinyanya omutwaleera mbadde seka webale wonna Allah akundizeewo amazima. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Abagenyi abatebenkedde abange mwebala okwo. Ojja tyagambye nti musanyu sekasabuli bawe